Fyrsta kosningavaka sjónvarpsins var haldin í alþingiskosningunum í júní 1967, aðeins 8 mánuðum eftir að sjónvarpið tók til starfa. Og ekki verður annað sagt en að tæki og tól hafi verið fornfáleg, eða ef ekki frekar að segja börn síns tíma. Það var Magnús Bjarnfreðsson fréttamaður sem stýrði fyrstu kosningavökunni í sjónvarpssal. Á Íslandskortinu fyrir ofan þulin voru blikkandi ljós sem sögðu til hvaðan tölur hefðu borist. Síðan voru tölurnar handskrifaðar upp á pappaspjöld og hengdar upp á vegg í myndverinu. En nú skulum við fylgjast með því þegar nýjar tölur berast. Jafnskjótt á kjörstöðum hafði verið lokað var fréttamönnum hleyftin í leikfimissal Austurbæjarskólans. Þar sem flokkun og talning atkvæða hafði farið fram fyrir luktum dyrum og byrðum gluggum frá því klukkan 7 kvöldið. Já. Hér að koma fyrstu tölur úr Austurlandskjördæmi. A-listi, 100 atkvæði. Var það talsvett verk við þessi atkvæður saman og enn hringdi síminn. Á þremur hliðum. Og verður að rífa af þeim límröndina áður en hægt að opna þau og sjá hverju matkvæðin ætluð. Og enn virðast alltaf að koma hér nýjar tölur. Það Norðurlandskjördæmi eystra, nýjar tölur úr Norðurlandskjördæmi eystra. Talningu verði lokið fyrir miðnætti. Og það getur vitanlega að dregist miklu lengur en hér koma nýjar tölur. Já. Það úrslit í Vesturlandskjördæmi. Og þá þessu fyrsta kosningasjónvarpi okkar að ljúka. Það oft venja í enda slíkra útsendinga að telja upp nöfn þeirra sem þar hafa komið við sög og hjálpað til. Við sleppum því þetta skipti því á þeim lista hefðu orðið nöfn allra starfsmanna íslenska sjónvarpsins og margra fleiri. Ég læt því næja að þakka þeim öllum kærlega fyrir hjálpina og við bjóðum góða nótt. Þetta mætti nú held ég einna mest á Magnúsi Bjarnfreðssyni sem að stjórnaði þessu. Þetta var náttúrulega frumraun eins og svo margt sem að var verið að gera. Það var alltaf verið að gera eitthvað sem aldrei hafði verið gert áður. Og þetta var eitthvað sem að allir starfsmenn sjómarsins tóku þátt í. Manni finnst það svolítið hlægilegt núna að horfa á Magnús Bjarnfreðsson þar sem hann stjórnar þarna í þessum kosningum og, hann, og það, þegar nýjar tölur koma þá hringir síminn. Já. Það var Allir okkar fréttarritarar þar sem á talningastöðunum voru virkjaðir og þeir hringdu alltaf jafnóðum og nýjar tölur komu og þetta var náttúrulega, við höfum enga reynslu, við vorum að, eins og ég segi, það var verið að gera þetta í fyrsta skipti. Já. Og símir hringdu og hringdi, já. Og hann getur vitanlega dregist miklu lengur en hér koma nýjar tölur. Já.